Nyob zoo ib tsoom mloog mov thiab tshua. Hnub no kuv rov qab los update txog ib zaj neej neeg, neej neeg hais tias tsev so muaj dab no. Muaj li ob peb xyoos tag los ntawd, kuv tau mus so nyob rau ib lub hotel los yog lub guest house nyob rau Vias Cas. Thaum ntawd kuv nyuam qhuav los nkag hauj lwm rau hauv lub oo kas no. Yog li ntawd kuv kuj tau ya dav hlau hauv Xa Vas no mus txog nyob rau Naj Qhua Noos Vias Cas. Ces kuv los kuj tsis tshua paub hauv zoo thiab rau qhov ntev ntev lawm los hauj lwm ntev tsis tau mus nyob hauv, tsis tau mus hauv ces tsis paub zoo. Ces kuv kom thim nkas npaum li has lawv coj kuv mus saib lub tsev hotel kuv tsis nyiam pw. Ces nws kuj tau hais rau kuv hais tias kwv, yog koj tsis nyiam pw lub no los koj pauv los tau. Ces kuv xav xav kuv, lub no tsis tshua xav dua heev rau qhov tias nyob xu xu thiab nrhiav mov noj los kuj nyuaj nyuaj thiab yom. Ces kuv hais tias yog li ntawd wb mus nrhiav lub tshiab puas tau? Ces nws kuj teb rau kuv tias ua tau los mas tsis ua cas, kuv mam li coj koj mus nrhiav. Ces wb kuj tau los mus nrhiav tsev so ces nws coj kuv los ces wb los, nws rho tsheb thauj kuv los txog puag tim ze hoo hias laus Yas Las Mas sub na qhov ntawd na, rau qhov nws ze rau thaj tsam xuam xav thab naj xaus xam xi has. Ces los pw lub npab phav ntawd. Lub npab phav ntawd nws muaj peb xab ntes zoo nkaus nws muaj ob twm no li cas yom, kuv yuav tsis qhia lub npe npab phav rau nej na. Ces kuv los mus txog ntawd los kuv yeej sab sab thiab kuv rau qhov kuv mus txog ces nkees nkees thiab rau qhov peb nyob pem Xeev Khuam pem no mas txias txias yom, ces kuv nqis mus rau Vias Cas ces nws sov sov ces kuv kuj nkees nkees. Kuv mus da dej tag kuv hle khau tag, da dej tag muab khoom coj mus cia rau tej chaw zaum tej rooj cia khaub ncaws tag du lug tiam sis mas daim phuam thiab daim no lawv muaj ib daim phuam dawb dawb yom, muaj daim phuam dawb dawb coj tso saum qaum lub txaj, phuam da dej, tiam sis kuv npaj tib si mus kuv tsis siv lawv txoj, kuv siv kuv txoj. Ces kuv muab kuv cov khoom hle tso ntawd tag nrho lawm na, ces tav li 5 moos khwb lawm sub ntag, los yog 4 moos, 5 moos tawm me ntsis, tsis nco qab saib tias paub mas thaum 5 moos tawm. Ces kuv txawm hais tias sab lawm thiab ces tawm mus ncig ua si kom xob sab sab, da dej tag lawm. Kuv tawm mus ncig ua si, kuv nyeej ntawd tuaj tom no, nyeej tuaj tshwm tom xuam xav thab naj xaus xam xi has. Ces kuv nyeej mus ua si nrhiav dej haus, zaum haus dej lawv cov nyuag hab, ob peb nyuag hab ntawd yom. Ces kuv zaum zaum haus dej ces paub mas yuav luag tsaus ntuj los yog li cas na thaum ntawd. Yuav luag tsaus ntuj lawm ntag thaum ntawd, rau qhov cov tib neeg lawj kas zom zaws los mus nrhiav noj nrhiav yuav noj yuav haus vig vig voog voog lawm ne thaum ntawd. Ces kuv yeej mus zaum zaum haus haus dej thiab kuv noj pib ces kuv yeej ib leeg xwb, kuv yeej tsis haus dej haus cawv dab tsi. Ces lig lawm kuv saib lig tsawv lawm, hnub liab pliv puag tim npoo ntuj lawm ntag. Ces kuv nyeej los rov qab, nyeej rov qab los, kuv yeej nco ntsoov yom, kuv nyeej los rov qab taug taug kev los ib leeg, mas ntawd rau qhov kuv mus ib leeg xwb, cov phooj ywg lawv tsis mus. Ces kuv mus ua cas es kuv mus txog hauv sab no ces kuv muab kab ces rau tom qhua tawj no, tom qhua tawj no, kuv mus txog kuv rov qab mus nqa kuv tus kab ces qub. Ces muaj peb twv tias sab ntawd ces kuv pw sab kawg nkaus sab peb, muaj peb sab, kuv pw sab peb npawb 26. Kuv mus lawv yeej muab tus kab ces rau kuv tib si, kuv ncaj qha mus sab ib sab ob sab peb, kuv pw nyob rau phab, mus no nce mus nyob phab laug. Mus txog kuv pw hoob npawb 26 yuav luag kawg puag tod. Ces ua cas kuv mus nrig kiag tus kab ces rau qhib nrov qawg no ntag. Kuv nqa kab ces coj mus ntsaws kiag rau. Ces thaum ntawd zoo nkaus plaub hau xob tsawv ntag na, plaub hau xob tsawv kuv yeej hu xwb tias kuv ntshai tsawv thiab ntag. Ces ua cas tawm fais lam lug cas tsis pom kuv cov khoom tas li lawm thaum ntawd na. Kuv tej hnab tej dab tsi los tsis pom tas li. Kuv muab kuv lub hnab tso, thaum ntawd kuv mus mas kuv muab kuv hnab qhom tso ntawm lub rooj kuv zaum, es lub rooj es lawv muaj lub rooj zaum ua hauj lwm ces kuv muab tso ntawd rau qhov kuv tshuav me ntsis hauj lwm kuv ua hauj lwm tas kuv muab tso ntawd. Ces kuv yeej hais rau qhua tawj tias kuv cov khoom nyob saud du lug, kuv yeej hais li ntawd. Kuv muab tus kab ces cia. Ho txoj phuam los yeej tseem pom txoj phuam nyob saum txaj tias tsis pom kuv cov khoom tas li. Ua cas tsis pom kuv cov khoom tas li? Kuv nkag tom hoob nab los ua cas tsis pom kuv cov khoom tas li. Kuv muab kuv txoj phuam da dej khuam ntawd tib si tsis pom tas. Ho kuv sab khau, kuv rau sab khau nplawm muag lawm, kuv muab kuv sab khau tawv hle cia ntawm qab txaj los ua cas tsis pom li. Kuv nrhiav ob peb lwm li na. Kuv npaj yog loos hoob no cas kuv tawm tuaj sab nraum no, kuv saib ntsoov daim paib npawb 26, ho daim paib kuv tuav rawv ntawm tus khi tus kab ces los yog npawb 26 ib yam nkaus li. Tsis yog li, tsis loos hoob li. Tsis loos hoob, kuv muab kiag kuv tus kab ces mus qhib hoob npawb 25 ntawm ib sab ntawd thiab hoob 27 ntawm ib sab ntawd los qhib tsis laib ib yam nkaus li. Npaj yog ua li cas kuv qhib tau 26 ua cas kuv ho li qhib tsis tau hoob ntawd, kuv mus txog hauv tsis pom kuv cov khoom tas li. Qhib tau khav pawj tau tib si los nkag hauv hoob nab tawm los tib si li. Ua cas tsis pom kuv cov khoom lawm, kuv nrhiav ntev lawm thiab, nrhiav pab mas li 5 nas this, tsis pom lauj. Yog li ntawd kuv kuj xav tias npaj yog vim li cas kuv cov khoom ho tsis yog mej npab los a na mais mej npab muab ntsaig lawm pob. Kuv kuj xav li ntawd. Xav tias loos hoob lawm rov los mus nrhiav ib lwm dua, rov qab los nrhiav ib lwm dua, ua cas es los nrhiav ib lwm dua los tsis pom li thiab. Tas lawm kuv ni, pem nws daim khaj kuv xiam bwb, xav li ntawd. Yog ua cas li ploj tas, yog ua cas npam no. Zaum ntawm txaj xav kuv cov khoom tsis cas pes muaj computer, muaj ib puas yam tsav, muaj ej kab xas ua hauj lwm ib puas yam tsav nyob hauv. Tag kis yuav mus present tau hoob kas nqa tuaj, tag kis yuav mus yog ua cas pawv du lug. Khaub ncaws hnav los tsis muaj ib ce, xav li ntawd. Zaum ntawm raj rov qab mus saib hoob khav khav los tseem yog kuv lub hoob npawb 26 ib yam li. Ub, tsis tau lawm, yog li nqis los hauv qhov tawj mus nug qhov tawj soj, mus nug tus nyam tod tias koj tsis pom kuv cov khoom tas lawm, yog ua cas mej npab muab ntsaig los ua cas npab tsis tau muaj mej npab tuaj ntsaig no, nws hais ntawd rau kuv thiab. Kuv tias yog li koj nrog kuv wb mus nrhiav. Nws tias koj pw hoob twg, npawb 26, koj tshev li hauv koj me, kuv pw hoob npawb 26, kuv yeej qhib qhov rooj cia thiab tsis pom kuv cov khoom li lawm. Ces ub, thaum ntawd kuv ntshai lawm, thaum ntawd kuv ntshai tias yog ua cas ntshe nplog nyiag los yog ua cas ntshe muaj cus muaj neeg phem los nyiag kuv cov khoom tas du lug, es kom lawv hais, kom lawv hais los kuv txhob hais tau rau qhov tsis muaj yam khoom nyob hauv, kuv xav li ntawd. Ces ub, kuv tias yog li kwv, koj nrog kuv wb mus saib. Ces nws nrog kiag kuv tawm plaws tuaj mus ntag lauj. Nws nrog kuv tawm plaws tuaj wb ua ke tib ntxiag tuaj mus ntag, xab ib xab ob xab peb. Nws tias aib koj pw qhov twg, kuv pw hoob npawb 26 tus kab ces no kuv tuav rawv ntag. Nws tias koj puas loos hoob, kuv tias tsis loos li na. Kuv yeej nco ntsoov tias kuv yeej yog pw hoob no ntag. Ces ua cas es nws nrog kiag kuv los, nrog kiag kuv los ces kuv lub hoob ntawd kuv yeej qhib qhov rooj cia tib si na, kuv yeej tsis kaw qhov rooj, txhua txhua lub hoob kuv yeej kaw, lawv yeej kaw lawv tas yom. Tiam sis lub hoob ntawd kuv tsis, npam kuv mus nrhiav tsis pom cov khoom ces kuv tsis kaw rau qhov rooj ntawd. Ces ua cas es nws nrog kuv los, ces nws hais tias tij laug koj pw hoob twg, kuv tias hoob no ntag tiag. Ua cas es nws qhib plho yom, nws qhib plho nws ua ntej os, kuv tsis kam ua ntej, kuv los ntshai tsawv thiab thaum ntawd na. Nws qhib plho nws ua ntej los yom, ces ua cas nws qhib loo qhov rooj rau hauv lawm, ua cas kuv nyob sab nraum no kuv hnov tuaj cua ntxiag ntawd, nws qhib nws nkag plho rau hauv yom, nws tias ua, kwv ntxawg koj pw, nws tias tij laug koj pw hoob no los, kuv tias yog pw hoob no. Ces hnov tuaj cua ntxiag, kuv pw hoob no. Ces nws tias ua tij laug koj cov khoom twb nyob no ne, koj cov khoom ne koj tej hnab tej no twb nyob no. Ces ua, kuv tias yog nws hais tias li ntawd, nws tias ne, tij laug koj cov thaum koj nyob qhov no koj tej hnab tej phob kos tej ub tej no nyob no koj lub qhov nyob no. Ces kuv kuj, ua, nws kuj zaum nrog kuv tham ib pliag zoj thiab, nws tsis yog koj loos hoob xwb hos, tsis yog na kwv ntxawg na, kuv tus kas ces no twb yog hoob npawb 26 no lub qhov rooj no twb yog puas tas twb yog kuv qhib ntag. Tiam sis mas nim no kuv los ces kuv yeej nrhiav tas kuv cov khoom no yeej tsis pom li hos. Ces wb tham ntev zoj ces nws tias ub tsam kuv muaj khej los ces tej zaum kuv yuav nim no rov qab thiab, nws hais li ntawd. Ces nws thiaj li tau rov qab yom, nws tau rov qab kuv kuj tsis ntshai dab tsi, kuv kuj tsis xav dab tsi ntau, kuv tias tsev so tej zaum tsev yog ua li cas xwb, tej zaum yog kuv qhov muag txaij los yog cas. Kuv kuj los pw pw xav xav yom, xav xav kuv tias ntshe tej zaum yog muaj dab tiag na. Rau qhov hais tias lub tsev so ntawd kuv yeej los nyob ntev, kuv yeej los siv sij hawm li ntev kaum tawm nas this 20 nas this los mus nrhiav kuv cov khoom ntawd lawm. na yom. Ces nws zoo li ntawd ces kuv kuj mam xav tau tias lub tsev so ntawd ntshe muaj dab, hoob kuv los pw ntawd ntshe muaj dab tiag. Ces ntshe dab pw hauv na yom, dab yeej nyob hauv ces ntshe yus mus ces ntshe yog yus ib leeg ces ntshe nws ua li ntawd. Ces kwv tij na, kuv hais nej tias muaj dab tiag, tsev so txhob lam tias tsis muaj dab, yog muaj. Kuv lub neej kiag ntawm kuv ntag tsis yog hais dab neeg li os, no pom tiag tiag na. Lub tsev so no nyob rau Vees Cas mas yeej tau pom li ntawd, yeej tau tshwm sim li ntawd. Tsis yog tias ub lam dag li ub li no, nws muaj tiag na, tsev so na muaj dab tiag. Kuv yog kuv, kuv tseem nco ntsoov nco qab hais tias yog kuv, kuv tseem nco hais tias kuv cov khoom tso ntawd, lub hoob ntawd kuv los mus saib kav ces hais tias kuv tus npawg puas thwj no nws twb yog peb qhab nkaus, peb zaug nkaus los yeej tseem yog, tsis yog qhov muag txaij, tsis yog qhov deb qhov chaw. Qhov no mas muaj dab tiag tiag no kwv tij, cov npab phaj thiaj li tias tsev so no nws yeej muaj li, muaj dab li ntawd tiag tiag. Txhob lam tias yus mus pw tsis muaj qub muaj ub muaj no, qhov tiag tiag muaj qub zoo dua na, nws muaj phooj muaj ywg pw nrog lawv zoo dua, pw ib leeg no mas zoo ib yam kuv ntawd. Lub tsev so no nws yeej muaj dab li hais tiag tiag, txaus ntshai kawg no kwv tij na. Lub tsev so nyob rau Vees Cas yom.